Pit, coba lu kirim beras Cianjur yang kepala 5 ton. Ah, iya. Terus pandan wangi 3 ton. Langsung lu kirim ke langganan gua tuh ke rumahnya sekarang. Ya, ditungguin di sono. Ya, jangan lupa. Ame duit gua yang dolar. Lu bawa semua. Sama kotak-kotaknya ya. Gua mau tukarin sama rupiah. Iya, cepet ya. Bang Manap, mobil abang apa bang? Rusak? Kotok lu. Ya rusak. Ini gara-gara anak lu semuanya, lu ngerti nggak? Wah, emang si Samson mah paling-paling kerjaan apa beres bang dia mah. Beres apa anak lu goblok? Maksud gua anak tuh lu sekolahin dari sekarang. Kalau perlu lu masukin TK. Jangan bodoh-bodoh amat. Hah? Baca kagak bisa, sampai lagi ngitung. Kagak bisa 1 sampai 10 kagak bisa. Kalah sama anak gembel. Nah, kalau gitu anak saya sekolahin bang. Ini nih. Maksud gua bagaimana anak lu supaya bisa pintar? Hah? Kalau bodoh miskin adanya. Kalau gitu mak, anak saya sekolahin dah. Ah. Biayanya gimana bang? Lah, lu urusan lu kan anak lu. Kan abang yang nyuruh. Gua ngasih saran sama lu, lu ngerti nggak? Bagaimana caranya anak supaya pintar, jangan bodoh-bodoh amat. Ya, gimana ya? Biayanya kan kagak ada buat ngebiayain anak saya, Bang. Ngapa lu? Bang, ngapa sih bini abang kalau ngeliat saya kayak orang demen sama saya? Jangan kurang ajar lu ya. Jangan kurang ajar, itu namanya songong. Itu bini gua, lu ngerti nggak? Nggak kelihatan matanya, Bang. Liatin saya terus. Dia gede sama lu, muka lu ngeres. Ngeres emang tatal. Gua mau nanya nih, pada ngapain orang-orang nih? Ya, Bang pakai nanya. Dia saya bawa kemari masih mau nanya. Duren dari Lampung kapan turunnya? Duren? Iya. Gua udah berhenti dagang duren. Gua gedeg pada ngutang mulu, termasuk lo. Nah, kalau abang berhenti dagang duren, teman-teman saya makan apa, Bang? Gua nggak mau tahu, bukan urusan gua. Hah. Sebenarnya lu mesti berpikir. Lu 10 tahun hubungan duren sama gua. Bayangin, kalau lu kumpulin bijinya 10 tahun, lu tanam, apa lu nggak jadi saudagar duren? Hah? Gua kasih tau sama lu. Lu demen banget sama miskin. Demen sama susah. Sombong banget kalau ngomong. Gua ngasih tahu. Aduh. Duren 10 tahun. Setahun aja kita tanam belum pernah jadi buah. Apalagi 10 tahun. Duren kagak berbuah, gua bisa mati mendadak. Mendingan gua colong dongkraknya. Mendingan gua bawa lari ini. Hei, ada apa? Ada